Tơlơi plơi pla khăp ing Jrai New Free, mthưr kơ tơlơi mră đung, dua ayŏng adơi kơmơi, hơčâo dih, dua čar Mi, ayŏng Nhŭp kơ. Kơ tơlơi tlaih biă, ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta lĕ, dua djă bruă, dua djru kơ bruă ƀôn sang. Anŭn hă anai ană ƀôn sang ta ayŏng ah, gah anih Kring, huyện Phú Thiện anai, Krông Pa anai, laih dơ̆ng plơi, gah plơi Mok, laih dơ̆ng gah Mok Đen, Đăk Kơ, hrơi Noel anai arăng mă mai ah, anai arăng pia klĕ, pia klĕ abih lĕ ayŏng ah. Ih ƀuh lĕ tơ kâo đăng đĭ Facebook, kơ YouTube, kơ bruă, lu ƀing ñu ñik, ƀuah kơ ƀing pôl kơ ană čư̆ ñu lĕ, ană čư̆ yơh plư ƀing ñu, arăng mă krư̆, krư̆ čăm tơ krư̆. Ih lăng mơ̆ video anai kâo đăng, ih lăng mơ̆ hă? Lăng mơ̆ yơh? Pơ tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀuah kơ ƀing ană čư̆ anai, djơ̆ hơdlĕ ayŏng, tui ih ƀuh anai ayŏng. Ană čư̆ pơtrŭn ñu ngă bruă sa kơ dŏ sang krư̆ ñu lĕ. Laih dơ̆ng ƀu hmâo djru, mì tôm anai, ƀu thâo lăng čŏ rơwe anai ñu lĕ. Krư̆ dua tlâo wơ̆t ñu lĕ ƀing ñu, ƀu thâo lăng kơ ôh. Samơ̆ hơdră tơlơi mă anăn anŭn brơi ƀing ană čư̆ ih pơtrŭn tơ ñu, ñu lĕ. Pơ ih tơ ih kiăng ih xác định là ih rơwe anai hiư̆m pă. Lĕ hơkal ƀing ană ƀôn sang ta ƀuah kơ ană čư̆. Anŭn, tơlơi anŭn jing, yua ta dŏ hơbĭt mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, Yuan khŏm ép buộc ta, tui anŭn, ƀuh dah. Anŭn ta ƀu ngă bruă anŭn ñu, ñu ngă, ñu kăn pơdjai ta hăng anŭn lĕ, kăn ñu pơdjai lĕ. Samơ̆ ñu ngă ta ruă nuă đơi, anŭn hă, ta ƀu năm dah, anŭn hă. Anŭn jing ta khŏm ră anai yơh, anŭn ta čang mă khua ruă anŭn, anŭn hă. Khua gleh, khua tơnap anŭn. Tơdah anŭn djai anŭn jing hiam biă tơ hmâo anŭn ƀuh. Ta khua wă, lĕ krah dêh sar dah, anŭn hă. Ñu ngă tui anŭn brơi ta pơhiăp jing yom, ta pơhiăp ñu jing ang, yơh, ang brơi ta rah pran jua kơ ñu. Laih anŭn, Yuan ăt mơak mơ̆n. Kah ta pô ăt mơak dêh sar ta khua ruă, anŭn hă. Anŭn ñu khŏm pơhiăp yơh, pran jua ñu, pă glô ñu mĭn ñu. Jing ñu dŏ khăp nanao yơh, yua dah mă bruă, čang hmâo tơlơi pơklaih, čang hmâo tơlơi rơngai. Anŭn hă. Yua kơ arăng huĭ kơ Yuan anŭn. Anŭn hă. Huĭ cộng sản ñu anŭn, yua dah anŭn, ƀing cán bộ mă bruă ƀu hiam anŭn, ƀu krah, ƀu wai lăng ôh ană Jrai ƀai ta, lu kơ čang pơrăm pơrai soh đa tŏh mơ̆n anŭn hă. Anŭn jing, dơ̆ng mơ̆ng đưm hlâo krih anŭn ta, ta djai yua kơ ñu, pơdjai yua dôm, tơdah ta čih čua, čih nah, čih nah lĕ dơ̆ng mơ̆ng 75 truh pơ ră anai, anŭn hă. Anŭn, djŏp plơi, djŏp xã, djŏp tơring, tơdah ta hmâo mơnuih yua tơña, ta hmâo anŭn. Yua dôm pluh rơbâo dơ̆ng mơ̆n. Hrup arăng pơblah, ta djai nanao, rĭm hrơi. Anai jing hơtŏ Dak Lak đôč ƀuh, hmâo tơlơi kruh gleh anŭn. Tơ̆ng plơi pơkŏn anŭn ta ka thâo mơ̆n ƀuh. Anŭn hă. Arăng nao wai nanao, amăng čar krah amăng Tây Nguyên ta, amăng ană plơi, plơi ană Jrai ƀai ta. Anŭn hă. Jing kơ ñu pơhiăp, pơhiăp čă tui Yuan pơđar. Anŭn hă. Anăm ta, ta anăm blŏng mơngăt ôh. Rĭm Jrai ta dŏ pơ Việt Nam dih. Ñu ƀuh laih. Yuan tŭ juă ană gleh kơ ñu. Ñu ƀu thâo gah lăng ñu pô ñu mă bruă, anŭn hă. Đa, đa hmâo tơlơi rơgơi, đa ƀu hmâo tơlơi rơgơi, jing gleh, gleh hloh dơ̆ng. Anŭn mơnuih hmâo tơlơi rơgơi, thâo rơkâo biă pơ xã, đa čih nao hră hla ar pơ xã rơkâo, anŭn hă. Pơ xã, pơ tỉnh, pơ anai pơ adih. Đa, đa rơgơi biă dơ̆ng, hră hla ar ñu dưi truh pơ čar gah ñu, anŭn hă. Ƀing mơ̆ hră hla ar dưi truh ñu jing ñu huĭ biă, anŭn hă, Yuan huĭ biă, anŭn hă. Čang mơnuih mơnŭk ta anŭn, kơ ƀuh Jrai ta lu mơnŭk ta ƀu hmâo hrăm hră anŭn. Ñu kơm čang ngă yơh anŭn hă, ngă anŭn ta, mơ̆n ñu pơhiăp ta dơ̆ng hia wa, ƀu khĭn bruă ta, jing rơnŭk hia yơh mơ̆ng plơi tơ mơ̆n anŭn hă. Ƀơră, tơdah anŭn rĭm boh plơi, hmâo tơlơi đaŏ sa sel yơh. Kơ jing dah Yuan, dah Yuan hă, tơ mơ̆n anŭn hă. Anŭn dah Jrai. Tơdah jing dah Jrai mơ̆ sang phat dih, tơ anŭn dih, phat prăk kăk, ƀing pơi hmâo prăk lĕ, ƀơră. Gah dơ̆ng, phat prăk kăk mơ̆n, kah jing ngă khua, ƀing khua pơtô, ngă khua pơtô mang lah, ƀu hmâo ƀơ̆ng prăk nhà nước ôh lah, anŭn hă. Yua kơ ñu nao pơtăt lĕ, ƀu hmâo ƀơ̆ng prăk lah, anŭn hă. Jing ngă krah ƀing khua pơtô, pơtô hơjăn păn lĕ hrăm sa, hơjăn păn amăng plơi, amăng hơget lĕ tơ mơ̆n ƀơh. Kơnang nao hrăm mơ̆n, nao hrăm hră mơ̆n amăng djơ̆ hrơi ñu, arăng iâu ƀing khua ñu, khua mua Yuan mơ̆n, mục sư ñu iâu, tơ mơ̆n anŭn hă. Iâu laih kơ nao, nao hrăm. Ta mơ̆n ta nao hrăm, khŏm hmâo prăk kăk, tơdah ñu pơjao mục sư ƀơ̆n, ta khŏm mục sư anai, mục sư prŏng, mục sư mơnŭk, mục sư rơgơi, samơ̆ khŏm hmâo prăk blan kơ, ƀơ̆ng ta či prŏng anai ta kơ, tơ mơ̆n anŭn hă. Ƀu ta ngă mục sư mơ̆n kơ ñu prăk ƀu hmâo, kơ mă hua ƀu hmâo anăm mă hua, mă bruă mơ̆n ƀu. Anŭn hă, anai lĕ ană anih đôč anăm mă bruă. Ta kơnơ̆ng đa sang anŭn lŏ kơ reh anŭn, hrăm hră Ơi Adai đôč kơ anŭn prăk ƀu hmâo ƀơ̆ng ôh. Hiư̆m thâo, ƀu, ih năng anŭn soh lah. Kơ ñu anăm dah hŏ, anăm dah hŏ Jrai hŏ, dah Yuan ñu, dah hơget Jrai dih, dah hmâo anŭn ƀu. Kơ ñu dah, hmâo ƀu čang ôh, dah Jrai, dah hơget Jrai dơ̆ng, dah Yuan ñu, thâo plah klĕč dah. Anŭn. Ih năng anŭn soh dih lah, anŭn. Ƀu, Yuan ñu ngă soh dah lah, anŭn djai, pơrăm lah tơlơi hiăp lah, anŭn. Yua mơ̆ ih lĕ ayŏng ta lĕ, sa abih bang bruă ta dŏ plă tơngan Yuan tơdah ƀu hiăp ôh tơ anŭn lĕ Yuan ngă drao ta tăp năng Yuan krư̆ ta. Tăp năng Yuan taih ta tui, plei klan lĕ mă mliu ñu krư̆ hrŏm kâo pơ anih, Thái Nguyên. Ñu arăng krư̆ mơ̆ng Thanh Hóa, arăng pia anih, Thái Nguyên, ƀu kâo arăng krư̆ mơ̆ng Nam Hà, thì arăng kâo arăng pia Thái Nguyên, mơi bưp ƀing mơi. Anŭn lĕ mơi kâo hơdip pơ ñu lĕ mă mliu kơ anŭn sa lĕ đaŏ đôč. Yua anŭn, mă sui laih ñu tŭ pơ sang kơ anai mă mia thŭn laih, yua hă anai lĕ mă kơ lĕ dơ̆ng. Mă mliu anŭn, ñu rah lian, rah lian mlih anŭn. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ, tơlơi pơhiăp kơnuk kơna Yuan ta mĭn lĕ ñu krư̆ ta abih laih. Đa 10 thŭn, đa 9 thŭn. Samơ̆ yua hơget ñu dŏ mă kơ lĕ dơ̆ng mơ̆, ih lăng lăng. Sa dua dơ̆ng lĕ, ayŏng adơi plei pla ta anŭn ñu dŏ pơ Mi ta laih ñu. Đuaĭ pơ Mi ta trŭn bruă ta ñu, trŭn bruă ta gơ̆. Tơ kơ bưp tơlơi kơnap yua hơget lĕ ñu ƀu thâo gum gôp ôh, anŭn ƀu thâo čuă čơmư kơ tui ih ƀuh hơdră anai ayŏng hiư̆m ƀai lĕ. Mơ̆ng čar Mi anai, ƀu čuă hă, kơ mơ̆ng anŭn. Ƀu tơña ñu ôh, kơ tơlơi ƀu čuă truh kơ tui ñu lĕ kơ ană čư̆ ƀu thâo lăng ta ñu ôh ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Anŭn tơdah anŭn, biă mă ñu rĭm, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng, sang adai ană čư̆ ôh, anŭn ƀu. Rĭm sang adai pơ anai leng, jing mơnuih ñu lĕ, sang adai ñu lĕ, ƀing đaŏ ñu lĕ. Anŭn ñu tui lŏ abih bang yơh thâo hmâo anŭn hă. Ñu, sang adai ană čư̆ jing pơhiăp anai. Tơdah sang adai pơkŏn ñu thâo anai thâo hmâo hiư̆m, sang adai lơ̆m kơ Krist thâo hmâo ƀu. Ƀôdah sang adai anŭn, lŏm sang adai, dah anŭn phŭn phrâo, dah anŭn krah, hrup sang adai mơčăm anŭn, sang adai phrâo kơ, đaŏ, đaŏ, đaŏ phrâo, đaŏ phrâo. Tơlơi đaŏ, đaŏ blung hlâo. Đaŏ blung hlâo. Anŭn jing, tơdah ƀing gơñu thâo anŭn, gơñu dưi pơhiăp anai yơh, anŭn tơdah ñu thâo dưi djru yơh, anŭn hă ƀu. Jing mơnuih pơ gơñu, tơhmâo anŭn, ƀing đaŏ gơñu yơh, anŭn hă. Ƀu hmâo gleh ôh, samơ̆ ñu khŏm thâo, pă, anŭn hă thâo djru, anŭn rai. Samơ̆ tơdah anŭn, anai ih ƀu hmâo djru ôh ƀu, tơdah ih duah su ƀu. Ih ƀu hmâo prăk kăk ôh, tơdah kâo hmâo prăk kăk kâo duah su. Kâo jing khua pơtô mơ̆n kâo duah su ƀing anai, anai, anai. Kơnang kơ ñu Jrai ngă kơtang dơ̆ng tơhmâo anŭn ƀu. Anŭn hă. Jrai yua hơget arăng khăp ŏng, yua hơget arăng čang duah su ŏng tui anai dih, anŭn hă. Arăng čang djru tui anai, lŏ hơdră arăng čang djru, tơhmâo anŭn hă. Kơ ñu ngă gleh ƀu kơ dih dơ̆ng mơ̆n, mơ̆. Ih năng, lĕ kơ, pum, ƀu, pum, Bun Yan, ƀu dah. Đen. Khăp. Ñu ngă khua pơtô, ih năng truh pơ čar Mi anai, ƀu dah, ƀu. Arăng ta, ƀu krah, ƀăng đơrôl ñu, ƀu, ƀăng đơrôl ñu arăng dơ̆ng anai, arăng ñă, anai, mơnuih Mi ñă, mơnuih ñă, ƀu. Ih năng arăng djru, arăng duah su hơdră arăng djru, tơhmâo ƀu. Hiư̆m pă anŭn hơdră arăng djru ñu. Tơtuč ñu ƀu. Čăn ñu duah su hơdră khŏm tuč ƀu djai lah. Anŭn ƀu anŭn. Anŭn, anai ta ka djru ôh ƀing mơ̆ rơkâo anŭn tơhmâo ƀu. Tơdah ta duah hơdră anŭn, tơdah ta hmâo, tơlơi mĭn lŏ, tơdah hơdră anŭn djru hrup anŭn. Kơ ñu duah su tăng ƀu djai tăng mĭn tơhmâo anŭn hă. Biă mơ̆n. Anŭn ñu ngă čang ta mă huĭ anŭn. Anŭn hă. Tơdah abih bang khua pơtô ta anŭn, ñu hmâo sa pran jua, ñu pơdơ̆ng anai abih anŭn, yua dah anŭn, anŭn jing Yuan ñu tơdu, Yuan ñu huĭ, Yuan ñu arăng đĕ tơhmâo anŭn hă. Tơdah arăng, sa čô dua čô đĕ ƀu. Ñu hlŏng anŭn tơdu tui lah, anŭn hă, ƀu, anŭn hă. Tơdah kâo huĭ anŭn, ƀu kơ dih huĭ đĕ mơ̆n, anŭn hă. Tơdah kâo sŏng, ƀu kơ dih sŏng đĕ, anŭn hă. Anŭn, ñu yua kơ kâo hă, ñu khŏm ngă, anŭn kâo ră laih, mơ̆ng hlâo dih. Kơ ñu khŏm pơrăm pơrai, ƀing khua pơtô. Laih anŭn ƀing cán bộ. Anŭn hă. Yua kơ lĕ ƀing đaŏ anŭn yơh jing ñu ră đaŏ Mi, ƀu đaŏ Prăng. Anŭn hă. Ñu ră anŭn, ta đaŏ Mi đaŏ Prăng, ñu khŏm pơrai yơh, ñu ră. Ta krư̆ laih 10 thŭn, kơ ñu 10 thŭn tơ, kơ ta nao krư̆ tơ mơ̆n. Mơ̆n hă. Laih ñu ta mĭn, ta đing đaŏ nao ta kŏ glô prăng sa dơ̆ng, anŭn hă. Tui pơ ñu ră anŭn ƀơh ră. Ră ta anai, yua kơ ră hlâo dih, anŭn kŏ ta, dah anŭn, kŏ plăng, kŏ prăng yơh, glô Mi yơh, anŭn ƀơh ră. Anŭn, drơi jăn ta sem lơi ta, tơ Rơđê ră, anŭn ƀơh sem lơi ta jing Việt Nam yơh, tơ anŭn ƀơh. Anŭn, mơ̆n anŭn ñu tăng prai, anŭn ta lĕ jing, anŭn. Tơl jih ta mơ̆, ta ƀu dưi hmâo tơlơi rơngai ôh, anŭn ñu ră anŭn ƀơh, ñu quyết định ñu ƀơh, anŭn anŭn. Anŭn. Tơdah ta ƀu bruă. Yua anŭn anai sa črăn anai dơ̆ng tơi kiăng tơña biă. Anŭn anai ană ƀôn sang met wa khua mơtuan ta dŏ pơ Mi dih, đa mục sư, đa ƀing thâo Mi, đa yua hơget ñu ƀuh lĕ arăng ngă ană ƀôn sang ta, kiăng pơdjai ană ƀôn sang ta, ƀing dŏ pơ Mi ñu khut tui gum gôp ôh, čô tui pô dih khua, čô dih pô dih khua, hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai yơh. Tơlơi anai yơh jing ră anŭn, soh. Soh yua kơ ñu ƀu hmâo tơlơi kah gum gôp ôh, yua dah anŭn lĕ yua kơ ñu ƀu hmâo tơlơi hrăm. Anŭn hă? Ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, yua dah hrup ta ră pơhrăm tơlơi nghiên cứu, anŭn ƀơh, hiư̆m pă ta thâo lir pơgop, anŭn hă? Anŭn hă? Anŭn, Jrai ta yua dah tơlơi pơhrăm, pơmĭn, yua dah pơmĭn tơlơi pơhrăm, tơlơi hmâo anŭn hă? Pơhrăm ta kơ dah pơlir gop anŭn. Tơdah kơ ñu thâo anŭn. Jing sa dua dơ̆ng tơdah ñu thâo, hiư̆m pă ñu bruă đĭ čar, anŭn hă. Ƀu hmâo gum gop, ƀu hmâo ôh jing sa dêh sar, sa tơlơi hiăp, ƀu sa pran jua, anŭn hă. Hiư̆m thâo hmâo tơlơi rơngai lĕ, anŭn hă. Arăng čang hmâo tơdah ta thâo, ta ƀu blŏng mơngăt ôh. Ih nao sang adai, nao sang adai dih, nao khua anai khua dih, ih ƀu hmâo blŏng mơngăt ôh, ƀu gar ôh, ƀu nač ôh, ƀu mưč ôh, mač ôh. Anŭn hă. Mă lĕ gơ̆p ta truh nŏng anai nŏng dih anŭn ƀơh. Mơ̆ng anŭn kơ tơdah ih kâo ngă khua. Kâo nao bưp ih khua, tơhmâo anŭn hă. Kơ ta ră ruai, ta hiư̆m pă ta črang bruă ƀơh, anŭn hiư̆m pă ta črang ngă. Kâo ngă lăn anai anai. Kâo pơdah yơh bruă kâo ngă anai. Djơ̆ mơ̆n hă, tơdah ƀu djơ̆ kơ, tơm năng ih pơmĭn dơ̆ng bruă kâo gum, yua dah bĭt ƀơh. Kăn khua ƀơh dơ̆ng kar kaĭ, kar kaĭ mơ̆n ƀơh. Ñu kâo pơdah ană bruă kơ kăt ñu anŭn, dah kâo bruă anai anai hiư̆m pă ta pơmĭn. Ƀơh anŭn ană tăng sai. Kăn wơ̆t ta mă bruă sa wơ̆t, tơhmâo anŭn ƀơh. Anŭn hă. Anŭn kah anai ñu anŭn kâo anai khua laih anŭn, anŭn. Ƀơh hiư̆m tơdah anŭn kơ ră. Mơ̆n mă bruă kơ đĭ čar, anăm mĭn ôh, kŏ glô, rơgơi, rơgơi ta dưi pơklaih ană mơnuih, ƀu hmâo ôh, anŭn hă. Khŏm hmâo tơlơi rơgơi lô kŏ, anŭn lô kŏ khua, anŭn hă. Jing sa, anŭn yơh hmâo tơlơi rơngai, anŭn hă. Ƀơh năng ih năng hơgrơi ih, kơyap ih hmâo tơlơi rơgơi laih anŭn, ƀơh. Ih năng pơklaih kâo, ƀu dưi ôh, ƀơh. Anŭn hă. Pơklaih sang anŏ ih đôč, dưi, tơhmâo anŭn hă. Khŏm hmâo, kâo mĭn dih, pô anai pô dih, khua anai khua dih mĭn, anŭn hă klŏp. Jơlan lô khua, jơlan hmâo tơlơi rơgơi lô, anŭn jơlan kơjăp, tơlơi pơmĭn ta, tơhmâo anŭn hă ƀơh. Anŭn lah. Tơdah ñu ƀu ngă tơ anŭn, anŭn kơ ră hlŏng, anŭn tơnap ƀơh, yua dah tơnap. Čang rơmang, ană Jrai ƀă, ta anŭn hmâo pran jua, yua pơplih thŭn phrâo, thŭn phrâo phrâo anai dơ̆ng. Anŭn lah. Yơh, yơh. Bơni ih lu lah bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih tui tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ mrô sa lĕ, ayŏng ră ruai tơ met wa khua mơtuan ta pơ Mi dih, kiăng ñu tơlơi gum gôp, thâo djru, kơ ană ƀôn sang tŏ čŏk hia, ur krao anai ayŏng ih. Yua anŭn tơlơi thŭn phang phrâo anai mơ̆ng anai pơ anăp, brơi tơ ñu hiư̆m pă, Ơi Adai brơi tơlơi thâo lăng mĭn, tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo rơun du, tơlơi thâo djru kơ ană ƀôn sang tơ čang rơmang ră anai. Anŭn mông anai hlâo mơčih mông ayŏng ah, bơni abih bang ƀôn sang lĕ bơni ih lu ayŏng, hmâo mơnit mông tơlơi ră ruai dơ̆ng, tơlơi mơthưr, kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta, tơ čang rơmang tơ čŏk hia, Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh. Bơni ană plei.